mageza kwa shahanjimia wapi nyukuhana munda kulieka. Ngulwe zenu ulumbu nwiso. Leli uwe mkwa kutunga alitunyi. Lena alio heli hapa lehambango. Mweswe malimbukila haliwe lino makamakuka. Mweswe muli holokela mapwa ifwenyu. Longeshi, yena wako amba ni kulongesani ululi. Kushika tonde halimu otuni chiza alinacho. Unalongesa umwene. Tulwezi. Shimbi hali yetu shina kuhana lijimu kuli Cesar nika. Mwene Kanyama, uli muheto. Ngulwe zenu lumbongo. Chizule nchisoneko chaya. Cesar! Hanenu kuli Cesar. Yuma ya Cesar. Kuli zambi. Yize ya zambi. Loko ngulu na hayika. Halapuila, tango lembolo kuishi futunuizi. Kundameni, Yesu watumine Petro, Yohana, mumu jikaluli eke kule. Nguna zange kulia chizomboka hamwenyi yenu kulutwe lya lamba. Ngunambe kuli yenu. Chichikachilya na wandomu chikamanunuka muwanangana wa zambi. Ufumane zambi yetu, watwama mumalilu. Wagutuisa vinyo kuvindera. Wenu lianyinenu hakachikenu. Ngunambe chichikano ya kumihuko ya vindera ndo wanangana wa zambi hiwezi. Ufumane zambi yetu, watwama mumalilu, wakuchiza mbolo kumavu. Mujimba wami auhanyine hali yenu. Lianyinenu nukangwiuluke. Musenge we usendo wa hamanyinga na mwanga na hali yenu. Talenu koko leyose mangu kunjiga hamwenyi yami hamesa. Mwana mutu mafongwe chile zambi wa muhelecho aliose lamba kuli mutu mamukunjika. Chichikupwa. Chichikani. Mwene. Mukulu anakuli Yesu. Akapengwe kanuki. Mukulu anapengwe kanuki. Iya washana shina. Yoze uli kumesa nyi. Shina yoze kanuki. Hii yoze uli kumesa ko. Nguli mukachikenu ngwe yoze mavumbika. Yenu nuli waze hanyongono na hamwenyi yami. Muyeseko. Ngunanusela wanangana. Ngwe tata wangu heleu. Hanga nukalye nukanwe kumesa yami muwanangana wami.
nukatwame hangu unjanyi kupatwila aisaleli. Kuchi mukwa mafefe. Semone ivwa. Satana ketanga kukweseka. Mukuhandunu na chipemanyi chipi ngwe mukwa munda mahandunu na mbuto. Nalumbile semone ufulelo we kuuchikahu. Muze mukeza ukakolese ufulelo wa mandumbuje. Mwene, munahase kuya hamwene muzula ususu. Kufa hamwene. Ngunambe Petulu. Ndemba kanda chitambika mukalikala katatu kuwangu nyingi kini. Nanu tumine kunushichukwa machipwe hakunoho nene chuma. Chamokomoko. Harapila yoze uli nchukwa machimbate. Yoze keshikatana alanjise hina akalande umwe. Ngunambe ngwami. Chisoneko ngo amwalulile hamwe nyitanguke. Shimbi yatela kumanunuka. Mwene, tala kwali tutana hali. Talakatela. Chikungulwila cha mahando akwachile punga ya kumshaha Yesu. Satani enjila muli Yudase Kakariote wakuli kuminyali. Waile kwa wana mahando akunjike Yesu. Yesu waile nikulemba kumulundu wa Olevi. Lembenu hanga kunuchika njila mcheseko. Yudase Kakariote yakunjika Yesu mumu wa 30 ya prata. Yesu wanyingi kine ola ya kufila atu ya lemba. Tata. Nyi una chipali. Musenge uno ungupaliki. Isuho Yesu. Hi upale wamiko alioze nyuwe. Mungelo wejile ni kumutaka misa. Matukuta apwile ngwe masoto amanyinga. Kuchinu na pombo. Hindukeni. Lembenu hanga kunuchika njila mcheseko. Yudase. Unakunjika mwana mutu nyembenju. Mwene, mkulamba ntutana. Kumukasenu. Mwechenu chatela.
chipupu. Nuneza ngwe hali muhuza nyitutana nyimitondo nyi. Napwile nyiyenu matangu anju mutembele kunwangu kwachi. Ola yino nyiyenu. Yatachi jamilimu. Mkasenu. Olameni. Maswalale amusengelengo mwanangana wa Yunda. Tala kanje mwanangana. Mbezi hizo kuipalika. Unazana kutulamu ina mwanangana. Kutulamu ina. Namonanga yono ni Yesu. Po chamu nyingi kinde. Namwene hamuwika. Tulinganga je? Nyumbe makumbunwa nyuna zani. Yena uli umwe wayo. Kushichimu. Chambwende mutu auze kapwile nyiyiye. Enga kali kangalileya. Oh katuka. Cha nyingi kine hizo unambe. Yesu watalile kuli Petulu. Petulu weulukile ize mwene amwambile. Uluto lya ndemba kusanyika mukalikala katatu. Mwene. Nguna kulembe. Linga upale we. Kulita jumunene wa kekeje. Yena. Wakolege na tata shetu kupamisha lijilie. Yena. Iya wanehene uli nyayo. Kuwanongesele. Mumu. Hazangulie hali ayo. Hawelo usendo we. Wala mwine. Iya wakulamba. Profeteza. Iya makulamba. Manen. Even mutusulen. Mutwalenu kutiyulu. Yenu. Chiulo cha miata ejile kumuhula Yesu. Tulweze yena Masiya Kati mungwamba. Nuchuku ngufuliela. Nye mungu nuhula kunuchiku nkumbulula.
halapwila ndo mwana mutu makato amakuko